ذا العلا فالكائنات ضياء. ولد العلا فالكائنات ضياء. ولد العلا فالكائنات ضياء. وفم الزمان تبسم وسناء. ولد العلا فالكائنات ضياء. ولد العلا فالكائنات ضياء. ولد العلا فالكائنات ضياء. وفم الزمان تبسم وسناء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نحمد الله ونشكره ونستعيذه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. برنامج إسلامي يعده ويقدمه لكم أخوكم إمام سيسي من ديترويت. ويساعدني في هذا البرنامج الأخ موسى سيدكن، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يناولني بكلمات تناسب هذا البرنامج. Baadiŋolu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ŋa Mansa Tallaa tentu, Mansoo meŋ warata, a buuɲaata saŋo kono aniŋ bankoo. Ŋa duwaa n kiilaa ɲimmaa ye, صلى الله عليه وسلم, ɲiŋ kamma Mansa Tallaa si a la neemoo aniŋ a la tankoo niŋ a la yiriwaa bee, a si a dii n kiilaa ɲimmaa la, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la mantoolu. N baadiŋolu, ɲiŋ mu lookuŋ porogaraamoo le ti, meŋ ka naa ali ye ka bo naŋ Kayiroo radio to, ali la radio kummaa ɲiŋ meŋ be ali ye ali hawaa kono. Meŋ be mutandiriŋ masiŋo to, wo le mu m baadimmaa ti Musa Seydi Kane. Ate le fanaŋ mu radio ɲiŋ na alifaa ti. M be Mansa Tallaa daani la, a si n tombondiri kuma kannu la ɲiŋ porogaraamoo to meŋ niŋ tooɲaa be beŋ na aniŋ Mansa Tallaa la kanundiroo. N baadiŋolu, m be ali bee muumeelaalu kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i ka i la kontondiroolu ki n ɲe duniyaa tonkoŋ naanoo bee la, anduŋ i ka i la jusulaalu fanaŋ yitandi ɲiŋ porogaraamoo la ɲaa fanaŋ na. Aniŋ kissoolu mennu ka naa Alkuraanoo kono, Mansa Tallaa la daaloo fooɲaa kaŋ aniŋ kiilaa ɲimmaa, a la hadiisoolu meŋ keta a la sunnoolu ti. Ntolu fanaŋ be n na kontondiroolu murundi la ali kaŋ. N ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, n ka naa jaŋ ne waajiboo meŋ be n kaŋ, ŋa naa wo dii. Wo doroŋ ne mu niŋ ŋaniya kendoo, Mansa Tallaa la karoo la ɲiŋ kamma. Ɲiŋ diinoo ɲiŋ, ŋa meŋ diŋo loŋ jee tooɲaa to, n si a samba ali ye naŋ, moo bee si i nafaa a la. Ko n ka a fo n na karantaa baa kono ɲaameŋ doroŋ, londi waafoo wo buka ntolu sii jaŋ. Niŋ a danta wo la moolu be jee mennu ye a loŋ ko i karanta le baake. Bari alhamdulillahi, Mansa Tallaa duŋ, ate ye meŋ wo merendiŋ ke adamadiŋo, a la dunoo ti a ka wo le taa. Haa, Mansa Tallaa a ye feŋ ferendiŋ ke adamadiŋo la dunoo ti a ka wo le taa noo. Wo le ye a tinna a ye ntolu ke moolu ti, mennu si naa jaŋ ka naa kacaa ali ye diinoo alihaaloo la. Baadiŋolu, n na kacaa meŋ tambita nuŋ, n tarata nuŋ kuulu kono meŋ saloo a la fardoo le mu. Kaatu ko n ka a fo nuŋ ko, saloo ate le mu Mansa Tallaa la batoo bee kono batu kummaa ti. Woto niŋ a be wo ɲaama, wala keeɲaa meŋ wo merendiŋ be jee, aniŋ a la tunkuŋolu, a waajibiyaata n kaŋ ne ka wolu loŋ. Wo le ye a tinna n ko nuŋ, n si naa ŋa a fo moolu ye muŋ ne mu saloo kono farloo ti. Saloo faŋo faŋo bumbulamaa mu farloo le ti ko Mansa Tallaa ye a fo ɲaameŋ. Bari taamanseelu be a kono le, mennu ye a loŋ ko n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye wolu taamandi nuŋ, Jibriilu ye a karandi a la. Bari bii m be dinkiraa meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti faraloo a meŋ be saloo kono. N tarata nuŋ a fo la ko bisimilahi, wo aaya sutuŋo ɲiŋ. N ko doolu ko a la naa alifaatiyo kono, doolu ko farloo le mu, doolu ko a maŋ ke farloo ti. A keta nuŋ farloo ti doroŋ, suuratu sooroo kono meŋ ye a loŋ ko ate le mu suuratu Namli ti. Bari n naata a fo nuŋ fanaŋ ko, n ko a sotota nuŋ Sayidina Usman aniŋ Sayidina Abubakar radiyallahu anhum, i ko itolu keta moolu ti nuŋ, niŋ i be alifaatiyo karaŋ na ka fo kiilaa faŋ ma sallallahu alayhi wa sallam, itolu ka bisimilahi dumbu le. Alhamdulillahi be palaasoo meŋ to i ka wo le lankenemandi. Woto n naata a fo tukuŋ fanaŋ ko, alifaatiyo faŋo jaatoo saloo kono farloo le mu. Aduŋ moo ɲanta le ka a karaŋ, n na kacaa diita wo dinkiraa to baake, bari n naata a fo ko n kiilaa ko, a la aaya woorowuloo ɲiŋ wo le ɲanta ka karaŋ. Aduŋ n naata a fo tukuŋ fanaŋ ko, Rasuulu ye ɲiŋ fo ko, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaatiyo karaŋ noo, ŋataŋo kamma a la dunkutoo kono, misilimeyaa kono, walla a la sondomoo wo le koleyaata tankaroo la karoo la, a maŋ a tanka noo. I ko wo maarii a si Mansa Tallaa too seniyandi, subhanallahi la, walhamdulillahi, la ilaha illallahu, Allahu akbaru. I ko wo maarii a si sali noo wo la. Wo keta dinkiraa ti nuŋ, n na kacaa a fembaa keta jee ti nuŋ. Wo le ka a fo ko nuŋ, niŋ moo korita ka jee tanka, li ajzi fi tab'ihi, aw su'u fi hifzihi, aw ajamatin fi lisanihi, moo meŋ ye a loŋ ko a koleyaata a ma baake ka a tanka. Walla ate maarii kaŋ yelemoo le mu a ti, Araabu kaŋo ɲiŋ a maŋ sooneyaa a fee. A ko wo maarii kiilaa ɲimmaa nuŋ, a ye moo doolondi saloo la nuŋ. Ma allama annabiyyu min at-tasbihi wa tahmid wa tahlil, ɲiŋ kumakaŋo nuŋ, n na kacaa keta wo ti, keeɲaa la n kiilaa ɲimmaa, a ye meŋ karaŋ nuŋ, subhanallahi wo kumoo to, aniŋ alhamdulillahi, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. A ko ɲinnu si ke kumakaŋo ti, daameŋ ye a loŋ ko wo maarii a si kalaa fo noo, aduŋ a la saloo si timma noo la, fo janniŋ a maarii be alifaatiyo a be a tanka la. Wo le mu ɲiŋ ti wo maarii si ɲiŋ fo, a si soora wo soora laa noo wo kaŋ, walla aaya wo aaya, a maarii si wo fo. Aduŋ a maarii, a si a la saloo, a si a timmandi noo ɲiŋ na. Ɲiŋ ne keta dinkiraa ti nuŋ, n na kacaa keta daameŋ ti nuŋ, n baadiŋolu, n na kacaa labaŋo nuŋ. Bari bii, n na kacaa be taa dinkiraa meŋ to, wo le mu rukaŋo fanaŋ ti, n kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam. A ko rukuŋo saloo kono fardoo le mu, Mansa Tallaa la kumakaŋo kaŋ a ye meŋ fo nuŋ Alquraanoo kono. Aduŋ kiilaa ɲimmaa faŋo, a ye ɲiŋ fo nuŋ moo doo ye nuŋ, meŋ ka a la saloo alihaaloo jawuyandi. Aduŋ a buka a la saloo ke a ɲaama, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ saloo tunkuŋolu a buka i maafandi. Aduŋ i ka a fo wo ye ko saloo keeɲaa kono ko tuma'nina. Niŋ i ye a moyi tuma'nina, wo le mu maafanteyaa ti. Niŋ a fota rukuŋo to, moo ɲanta le a ye jimi fo a ye a koo kuloo taa a ye a tilindi. Haa, wo le mu a ye a koo taa a ye a tilindi. Niŋ a fota loo fanaŋ to, i si a loŋ ko moo a be loo la le fo a ye tiliŋ, fo tumoo meŋ a koo suloolu muumee la be tiliŋ na a la loo kono. Ɲiŋ dinkiraa, niŋ a maarii jimita fanaŋ, a ye a faŋo loo bankoo bala. A be taa le fo a faŋo ye loo bankoo bala. A dooyaata ɲaa wo ɲarandiŋ hani second floor a ye a sii jee. Ɲiŋ dinkiraa bii n na kacaa a be taa wo dulaa le to. N ko n kiilaa a ye karandiroo ke a la ɲaameŋ doroŋ, moo ye meŋ ye a loŋ ko a la saloo alihaaloo a maŋ beteyaa nuŋ. I ko ka a fo nuŋ, wa huwa majma' ala fardiyatihi. Sujudoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mujma'un ala fardiyatihi. Kambeŋo le keta a la farlayaa kancewo kaŋ saloo kono. N kantu ko Mansa Tallaa faŋo ate ka a fo nuŋ ko, ya ayyuha alladhina amanu irka'u wasjudu. A ko ali tolu mennu dankeneyaata nte Mansa Tallaa la, niŋ ali be saloo alihaaloo kono, a ko ali ɲanta ka rukuŋo ke. Rukuŋo fanaŋ niŋ a fota a maafanteyaariŋo n be jee le la. Wo le mu rukuŋo ti moo koo be tiliŋ na daameŋ, a be jimoo ke la jee fo a keta ɲaa wo ɲarandiŋ hani sekoŋ 2, 3 a maarii ye wo sindi jee. A ko a kotoo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye i kuŋo tumuji doroŋ, i ye wuli, i ye taa loo. Wo mu sali ɲaa ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko musi'u sala, moo meŋ ye a loŋ ko a ka a la saloo jawuyandi. A ko Mansa Tallaa ka a fo fanaŋ ko wasjudu, ali si ali la sujudoo kallanceyaariŋo aniŋ a timmariŋo, ali si a ke Mansa Tallaa ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko salilaa a ye a faŋo loo bankoo bala, faŋo ye naki jee, nuŋo ye naki jee, a bulu fuloo fanaŋ ye laa bankoo to, a kumbaliŋ fuloo ye loo, aduŋ a siŋ kumbaalu fanaŋ ye tara looriŋ bankoo bala, fo a bee muumee la ye maafanteyaa jee. Meŋ kontoo be ko meŋ ko sekoŋ 2 walla sekoŋ 3, i si a je ko a maarii la saloo wo kamma la a si timma. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ mu dinkiraa ti, n na kacaa be futa la jee. I ko wo sujudoo ɲiŋ, yatahaqqaqu ruku' bi mujarradil inhina'i bihaythu tasilul yadani ila rukbatayni. ولا بد من الطمأنينة فيه لما تقدم في حديث المسيء في صلاته. ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Ɲiŋ mu kumakaŋo ti, n kiilaa ɲimmaa a ye a fo nuŋ. A ko, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعه ولا سجوده. أو قال: لا يقيم صلبه في الركوع وسجوده أو السجود. Ɲiŋ mu kumakaŋo ti, n fanaŋ ko n kiilaa a ye wo samba naŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A ko n kiilaa ɲimmaa ka wo fo nuŋ. A ko rukuwo faŋo, niŋ i ye a moyi jimoo, wo le mu rukuwo ti. A ko a ka kabali doroŋ, niŋ adamadiŋo a jimita doroŋ, a bota looriŋ dinkiraa meŋ ye a loŋ ko a ka a bulu fuloo landi a kumbaliŋo kaŋ. Aduŋ a ko niŋ wo fanaŋ be ke la, a te baayi la muk, a maarii a si maafanteyaa jee, wo le mu a si tenkuŋ jee domandiŋ fo a ye mee. Hadiisi la meŋ ye a loŋ ko n kiilaa ɲimmaa kacaata a la nuŋ, moo ye meŋ ye a loŋ ko a la saloo alihaaloo jawuyaata baake. N kiilaa ka a fo a ye ko, ite ɲanta le ka rukuwo ke, fo i ye taa i ye tenkuŋ jee, i be rukondiŋ. Anduŋ kumawo doo fanaŋ, i ko n kiilaa ka a fo nuŋ ko, a ko i ye a loŋ ko adamadiŋo faŋo jawumaa baa, aniŋ suŋo meŋ jawuyaata suŋolu bee ti, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka suuɲaaroo ke a la saloo kono. Haa, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ a ka suuɲaaroo ke a la saloo kono. A ko bari moolu naata naa Rasuulu faŋo ɲininkaa wo la nuŋ. I ko a ye ko wo be ke noo la ɲaadii le, fo adamadiŋo duŋ a si suuɲaaroo ke noo a la saloo kono baŋ? A ko n kiilaa ko haa, wo ka ke le. Wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ a buka a la rukuŋo timmandi, niŋ ate a ka a kuŋo tumuji le doroŋ, a ye wuli a ye loo. A ko woto niŋ a tara suuɲaaroo, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ a haraamuta misilimeyaa kono le, aduŋ Mansa Tallaa a ye sariyaŋo londi a la. A ko moo la alihaaloo be ke la ɲaadii le duŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka Mansa Tallaa la hakoo, a ka a nakari, a ka a suuɲaa a la saloo alihaaloo kaŋ? I ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ Rasuulu nuŋ, a ka moolu a ka i masilandi jee. Rasuulu naata naa tenteŋ tukuŋ fanaŋ, a ko, ولا سجودها، أو ولا سجودها. A ko, wo le mu moo ti fanaŋ ko, komeŋ a fota ɲaameŋ meŋ buka a la rukuŋo timmandi, aduŋ a la sujuudoo fanaŋ, a buka wo fanaŋ timmandi. A ko be a je la, niŋ a maarii taata bankoo to, a be a faŋo tomoji la bankoo bala doroŋ, a be a wulindi la. A ko ɲiŋ mu alihaaloo le ti meŋ adamadiŋo misilimoo a ka Mansa Tallaa suuɲaa jee la. Wo mu dulaa ti meŋ n kiilaa a ye a mantoolu, a ye i fatandi jee la. Aduŋ a naata nuŋ Abu Mas'ud ma nuŋ Al-Badri. Ate ka a fo ko nuŋ, a ko n kiilaa ko, لا تجزئ صلاة لا يقيم الرجل فيها صلبه في الركوع والسجود. A ko i ye a loŋ ko n kiilaa ka a fo nuŋ faŋ ko, a ko saloo be jee meŋ ye a loŋ ko a te dandi la Mansa Tallaa ye, baraajoo la aniŋ buuɲaa. A ko wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ niŋ a jimita rukuŋo to, ate buka a koo taa ka a tilindi jee. Aduŋ niŋ a taata sujuudoo fanaŋ, a buka a nuŋo loo walla a buka a faŋo loo bankoo bala, fo waatoo la meŋ ye a loŋ ko a sabatita jee. I ko ɲiŋ mu kumoo ti nuŋ, n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka wo fo nuŋ. Aduŋ ate kiilaa a naata naa ɲiŋ fo fanaŋ ko, a ko, إذا رفع رأسه استوى قائما حتى يعود كل فقار إلى مكانه. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي فكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، ثم ارفع حتى تعتدل قائما. متفق عليه. وقال أيضا: لا ينظر الله إلى صلاة رجل لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده. Naa Aisha radiyallahu anha ate le ka ɲiŋ fo nuŋ. I ko n kiilaa ɲimmaa, a ko nuŋ ko, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a taata rukuŋo la, aduŋ a maarii maŋ sabati a la rukuŋo to fo a koo ye tiliŋ, aniŋ a la sujuudoo fanaŋ fo a faŋo ye loo bankoo bala, a ye sabati jee, a ko wo maarii la saloo, wo maŋ wasa feŋ ferendiŋ na Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la. A ko duŋ niŋ a keta wo ɲaama fanaŋ, moo niŋ a ye wo rukuŋo fanaŋ ke fo a ye a koo tilindi jee, niŋ a wulita a ɲanta le ka loo ka tiliŋ, ka sabati a la loo kono, fo a koo ye taa a ye tiliŋ. Fo a kuwoyaata a ye tiliŋ. Wo doroŋ ne mu keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko a maarii a si a ke noo. Fo a koo a ye tiliŋ jee, a ko wo le si ke noo. Bari niŋ wo maŋ ke doroŋ, a maarii a la saloo, a te a wasa noo la feŋ na. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ mu dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko, m be loo dinkiraa ke la jee, inshallahu, niŋ m muruta naŋ, n si naa kacaa ɲiŋ, n si naa tenteŋ daalu ye. Hani saayiŋ ali baadimmaa le mu Imam Ceesay, wo le naata jaŋ ka naa kacaa ali ye diinoo alihaaloo la. Aduŋ ŋa ɲininkaaroolu fanaŋ soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko a keta ɲininkaari fula ti, walla ɲininkaari kiliŋ ne mu. Ɲiŋ maarii nuŋ a ka ɲininkaaroo ke ko duwaa alihaaloo. Duwaa ka jaabi noo hadamadiŋo ye ɲaadii le? Nkantu moolu be jee mennu ye a loŋ ko i ka duwaa ɲini baake, anduŋ ka duwaa fanaŋ ke wolu maarii ɲolu, n si a korosi ko jamaa jamaa mantaa maŋ bee walla i la duwaa maŋ jaabi. A ko bari i si naa moo doolu fanaŋ nu je. Wolu fanaŋ nu, i buka duwaa ɲini ke, aduŋ i buka duwaa ke. Bari i lafita feŋ wo ferendiŋ na, Mansa Tallaa si a dii i la. Wo ɲininkaaroo nuŋ, a ye wo le dii Alhaji Musa la nuŋ. A ko Alhaji Musa si wo dii imam la, a si ɲiŋ keeɲaa ɲiŋ, a si a fo a ye. N na kontondiri kummaa, wo bota naŋ meŋ fanaŋ yaa, wo le mu Suntu Tuure a barimmaa ti, a be Jaamaani. Ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata naa tere n na ɲiŋ porogaraamoo la. Aduŋ porogaraamoo ɲiŋ, a ko daanaka a ye a bondi a faŋo to. A ye a bondi a la loo dinkiraa to, a ye a la kontondiri kendoo ci n ɲe naŋ. Ɲiŋ kamma fanaŋ ka n na jusoolu bondi, n si kontine ɲiŋ na. Aduŋ moo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ko ɲiŋ ye a la sondomoo fooyaa baake. Inshallahu, m be n na kontondiroo murundi la wolu bee kaŋ, niŋ m muruta naŋ aniŋ jaabiroo ɲiŋ meŋ naata duwaa la karoo la. ولد الهدى فالكائنات ضياء. ولد الهدى فالكائنات ضياء. ولد الهدى فالكائنات ضياء. وفم الزمان تبسم وسناء. ولد الهدى فالكائنات ضياء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Baadiŋolu, m be meŋ fo kaŋ nuŋ, wo le mu ko n kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka meŋ fo nuŋ. N ko n kiilaa ko nuŋ, saloo maŋ tara moo ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a koo tilindi a la rukuŋo kono aniŋ a la sujudoo. Wo mu kumoo ti meŋ ye a loŋ fo ko a fota nuŋ. Naata naa tukuŋ fanaŋ a ko الرفع من الركوع والاعتدال قائما مع الطمأنينة. Moo ɲanta ka wuli a la rukuŋo fanaŋ to, a ye taa fo a ye loo a ye tiliŋ, fo a kookuloo bee ye sayi noo to. Aduŋ wo bee fanaŋ niŋ tama'nina le ɲanta naa la, wo i ka a fo wo le ko tenkuŋo saloo kono. N kiilaa ɲimmaa a ka a fo wo le la nuŋ, وإذا رفع رأسه استوى قائما, niŋ a ye a kuŋo wulindi waatoo meŋ, a si taa fo a ye loo, a ye tembe, a ye loo, حتى يعود كل فقار إلى مكانه, fo a kookuloo meŋ wo merendiŋ, a bee sayi a dinkiraa to, a ye sii jee foloo. Naa Aisha radiyallahu anha, ate ka a fo nuŋ, فكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. Ŋa wo fo nuŋ, Naa Aisha ate faŋo ka ɲiŋ fo. A ko kiilaa ɲimmaa niŋ a ye a kuŋo wulindi waatoo meŋ saloo to, a ko i be a je la ko a la rukuŋo ɲiŋ to, a buka taa sujudoo la fo a ye tiliŋ a ye loo foloo. ثم ارفع حتى تعتدل قائما. A ko wo koolaa i si a je a ye wuli tukuŋ fanaŋ, fo a ye taa a ye tiliŋ. Wo koolaa le mu a ka a la saloo ke ɲiŋ alihaaloo le ɲaama. Aduŋ a ko nuŋ, Aba Hurayra ate ka ɲiŋ fo nuŋ ko, a ko kiilaa ka a fo ko, لا ينظر الله إلى صلاة رجل لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده. Ɲiŋ mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo nuŋ, n ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Aba Hurayra ye i muta a ma nuŋ. A ko kiilaa ka a fo ko, Mansa Tallaa de, a buka hadamadiŋ kiliŋ na saloo jiibee ka a korosi, moo meŋ ye a loŋ ko a buka a koo tilindi a la rukuŋo to baŋ, walla a la sujuudoo to baŋ, walla a la loo keeɲaa to. Woto ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo naata rukuŋo la karoo la, aniŋ sujuudoo. Sujuudoo fanaŋ na kuwo, n ko kiilaa ko, في قوله للمسيء في صلاته: ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. فالسجدة الأولى والرفع منها، ثم السجدة الثانية مع الطمأنينة في ذلك كله فرض في كل ركعة من ركعات الفرض والنفل. A ko kiilaa ɲimmaa, a kumata moo doo ye nuŋ. I ko wo le mu a la wo hadiisa lankenemariŋo ti nuŋ, biriŋ a ye fondinkewo doo je a be saloo kaŋ. A daa buka a la saloo ke a ɲaama, n kiilaa tuta a fo a ye ko muru i ye sali kaatu ite maŋ sali. A ko biriŋ Rasuulu naata ka saloo yitandi a la, n kiilaa ko a ye le ko i be sujudi la le, fo i ye taa i la sujudoo ɲiŋ a ye maafanteeyaa, wo le mu fo sujudoo a ye looku. A ko a ye wo koolaa i si naa i kuŋo wulindi jee, fo i la siyo fanaŋ a ye tiliŋ. A te ke la ɲiŋ ti ko i ye cokoji i kumbaliŋo kaŋ doroŋ, i siŋo kaŋ doroŋ, i ye muru i ye taa sujudoo la. A ko i maarii, niŋ i taata sujudoo la, i be wuli la jee le, fo i ye sii i siŋo kaŋ, i ye tiliŋ, ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. Wo koolaa i maarii si naa muru sujudoo to, fo i kuŋo fanaŋ ye sabati bankoo bala, anduŋ a ye maafanteeyaa jee fanaŋ. A ko n kiilaa ka a fo ko, فالسجدة الأولى والرفع منها ثم السجدة الثانية. I maarii la sujudi foloo aniŋ a fulanjaŋo, a bee ɲanta ke la wo le ɲaama fo i la suufoolu ɲinnu i ye lookuu la dinkiraa to. A ko duŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la saloo rakaŋo bee to, a keta farila saloo ti baŋ, a keta naafiloo ti baŋ. Aduŋ a ko الطمأنينة المكث زمنا ما بعد استقرار الأعضاء قدر أدناها، العلماء بمقدار تسبيحة أعضاء تسبيحة. A ko niŋ i ye a moyi tenkuŋo fanaŋ saloo kono, aniŋ saloo la maafanteeyaa, wo le mu a feŋo bee ye ke alihaaloo ɲaama. A ko wo le mu waatoo ti meŋ ye a loŋ ko suufoolu ka sabati jee. Suufoolu ka sabati waatoo meŋ kono. Aduŋ a ko lonnaalu ye ɲiŋ fo ko, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko niŋ moo siita a si a fo noo ko subhanallahi. A ko wo tumoo i si a je ko wo mu saloo la jamaanoo le ti, meŋ ye a loŋ ko n si a fo ko kaari siita a kono le, a tenkunta, walla kaari sujudita a koto le, fo a la sujudoo maafanteeyaata, walla kaari wulita rukuŋo to le a loota, fo a la loo maafanteeyaata. A ko niŋ i maarii be a sumaŋ na, i ɲanta ka a sumaŋ wo alihaaloo le ɲaama. I maarii i ɲanta ka a sumaŋ wo alihaaloo le ɲaama. N kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le ka ɲiŋ kumakaŋo fo nuŋ. A ko niŋ i naata sujudoo fanaŋ na karoo la, أعضاء السجود, bala jaatoo bala suufoolu meŋ Mansa Tallaa ye a yaamari, ɲiŋ kamma a si ke Ala baturaŋo ti. Aduŋ a keta kallaŋkeeyaa feŋo ti hadamadiŋo baloo bala. A ko nuŋ wo le mu feŋ dantaŋ ne ti, wo le mu hadamadiŋo ɲaadaa ti, meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla a ye a buuɲandi ate batoo kamma. N kantu n ka ɲiŋ fo n na kacaa kono nuŋ. N ko ɲaadaa mu feŋ buuɲaariŋ baa le ti, Mansa Talla faŋo niŋ a be a faŋo kumandi la a ka jee le fo. A ko, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Feŋo bee si halaki fo Mansa Talla ɲaadaa, wo le mu ɲiŋ ti Mansa Talla a la kallaŋceeyaa. A duŋ a ka a fo fanaŋ tukuŋ fanaŋ Alquraanoo kono tukuŋ fanaŋ ko, feŋo ferendiŋ a bee si halaki, niŋ a maŋ ke Mansa Talla ɲaadaa ti. Fo a ye ke Mansa Talla ɲaadaa ti. A ko, wal kaffani, aniŋ bulu teetee fuloo. Ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne ti, Mansa Talla baturaŋo le mu. N kantu niŋ i bi taa sujudoo la i nuŋo kaŋ, i ka i bulu teetee fuloo ɲiŋ, i ka wo le feenee bankoo to. A ko, wa rukbatani, aniŋ kumbaliŋ fuloo, ɲinnu bee mu Mansa Talla la batuŋ dinkiraa le ti. Wo kumbaliŋo, i ka wo le loo bankoo bala, wal qadamani, aniŋ siŋ teetee fuloo. Ɲiŋ mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye a fo, i ko sujudoo a ka ke ɲiŋ ne le kaŋ. Aduŋ Abdullahi ibn Abbas nuŋ, a ka a fo ko fa an al Abbas ibn Abdul Muttalibi, i ye a muta nuŋ Abbas ibn Abdul Muttalibi, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, idha sajada al-abdu sajada ma'ahu sab'atu arabin. A ko hadamadiŋo de, Mansa Talla la joŋo meŋ keta a batunnaa ti, a ko niŋ wo sujudita doroŋ, i si a je suufoo kallaŋceemaa woorowula, wolu bee ye sujudi a fee. Haa, wolu bee si Mansa Talla batu a fee. A ko wo wajhu, wo le mu ɲaadaa ti, wa kaffahu, aniŋ a maarii bulu teetee fuloo, wa rukbatahu, aniŋ a kumbaliŋ fuloo, wa qadamahu, aniŋ a siŋ teetee fuloo. Woto niŋ sujudoo be keeriŋ, sinkumbaa ɲiŋ fanaŋ a teetee wo le ka loo bankoo kaŋ. Sinkumbaa fanaŋ a teetee wo le ka loo bankoo kaŋ. Aduŋ Imam al-Bukhari ate fanaŋ ye ɲiŋ fo nuŋ, a ko a ye a muta nuŋ Imam Abdullahi ibn Abbas ma. A ko wo ko amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, aw umira an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an yasjuda ala sab'ati a'da'in. ولا يكف شعرا ولا ثوبا، الجبهة واليدين والركبتين والرجلين. A ko i ye a loŋ ko n kiilaa ɲimmaa, ate yaamarita le nuŋ ko a si sujudi a la suufoo woorowula kaŋ. Wo suufoo woorowuloo, a ko wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n kiilaa, niŋ a be a ke la fanaŋ, a buka a la faanoo muta a kono, aduŋ a buka kuntiɲoo fanaŋ muta a kono. لا يكف شعرا ولا ثوبا, wolu bee muumee la a ka i bula le i ye yuruyuru, wolu fanaŋ ŋa ke batoo kontoo kono. A ko bati suufoo woorowuloo meŋ Mansa Talla ye a yaamari nuŋ, a ko wo suufoo woorowuloo, wo le mu fondaa ti aniŋ bulu teetee fuloo, aniŋ kumbaliŋ fuloo, aniŋ sii tentewo kono. A ko wo le ye a tinna Rasuulu ka ɲiŋ fo sapoo kono nuŋ, أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه، واليدين والركبتين. A ko bari ɲiŋ doo kono, Rasuulu naata naa a nuŋo fanaŋ coodi jee le. A ko nuŋo fanaŋ daa bulata jee le, aniŋ moo la sinkondiŋ teetee dantaŋolu ɲinnu kuŋolu kono, a ko wolu fanaŋ nu bulata sujudoo kontoo kono le. Woto n baadiŋolu, ɲinnu mennu bee muumee la ka konti teŋ, ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i bulata saloo a la kontoolu kono, aduŋ a kontita saloo a la tunkuŋolu fanaŋ nu kono. A ko ka sii saloo fanaŋ kono, القعود الأخير وقراءة التشهد فيه, aniŋ sii labaŋo meŋ moolu ka a ke fanaŋ, janniŋ i be salaamu aleykumo ke la, aniŋ tahiyaa meŋ ka ke a kono, a ko a sabatita fanaŋ ko wolu be farloo kontoo kono le. الثابت المعروف من هدي النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقعد القعود الأخير ويقرأ فيه التشهد. A ko ɲiŋ sabatita ma'ruufoo kono, kuulu le meŋ ye a loŋ ko a lonta le, aduŋ a yaamarita le. N ka a fo ko n kiilaa a ka sii nuŋ a la sii labaŋo kono, aduŋ a ka tahiyaa, a ka a karaŋ jee. A ka a karaŋ jee ko a ye yaamariloo ke a la ɲaameŋ doroŋ, moo ye meŋ ye a loŋ ko a nana ka saloo tiɲaa. A ko a ye, فإذا رفعت رأسك من آخر سجدة وقعدت قدر التشهد فقد تمت صلاتك. A ko n kiilaa ka a fo wo ye nuŋ, niŋ i taata fo i ye i kuŋo wulindi i la sujudi labaŋo to, aduŋ i taata fo i siita tahiyaa layyaraa la doroŋ, A ko a ye wo tumoo i la saloo a timmata. Haa, a ko wo tumoo i maarii la saloo timmata. Aduŋ a ko nuŋ wo tumoo fanaŋ, a keta nuŋ waatoo la meŋ ye a loŋ ko, tahiyaa fanaŋ i maŋ feŋ loŋ a la. A ko i maŋ feŋ loŋ tahiyaa fanaŋ na. I ko bari Abdullahi ibn Abbas, وقد روي عن ابن عباس أنه قال: كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد: السلام على الله قبل عباده، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل. Abdullahi ibn Abbas ko, a ko wo tumoo n kiilaa ɲimmaa a be ɲiŋ fo la ɲiŋ kendiŋo ye. A ko wo tumoo itolu faŋ i maŋ a loŋ ko tahiyaa ka ke ɲaadii le. A ko kuwo foloo dulaa faŋo, itolu niŋ i be tahiyaa ke la i ka ɲiŋ kumakaŋo le fo. Meŋ kotoo ka a fo ko kiisoo be Jibriilu ma, walla kiisoo be Mansa Tallaa ma, قبل عباده, ka bo a la joŋolu la karoo la. Kiisoo be Jibriilu fanaŋ ma, kiisoo be Mikaayilu ma. A ko ɲiŋ kumakaŋo, wo tuma n ka wo le fo nuŋ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، ولكن قولوا التحيات لله. وهذا يدل على أنه فرض فرض بعد أن لم يكن مفروضا. A ko wo tumoo le mu n kiilaa naata n yaamari. A ko i ye ko, i ye a loŋ, niŋ ali be ɲiŋ kumakaŋo fo la, ali kana a fo ko kiisoo be Mansa Tallaa ma ka bo a la joŋolu yaa. Nkanduŋ Ala Taalaa faŋo ate le mu kiisoo ti. A ko bari ali kontondiroo ke doroŋ, a ko ɲiŋ ne ye a yitandi ko ka a fo ko Rasuulu la a fo ko ali tahiyaa ke, wo ye a yitandi ko tahiyaa a naata ka ke faraloo ti, biriŋ tumoo meŋ wo tumoo a maŋ ke faraloo ti. Haa, biriŋ tumoo meŋ a ye a tara a maŋ ke faraloo ti. Aduŋ wo tahiyaa kumakaŋolu ɲinnu, i ye a fo nuŋ, i ye a kumoo muta nuŋ Imam Abdullah ibn Mas'ud ma nuŋ: كنا إذا جلسنا مع رسول الله في الصلاة وقلنا: السلام على الله قبل عباده، والسلام على فلان وفلان. A ko kumoo siyaata le baake meŋ be ka fo nuŋ, janniŋ tahiyaa kumoo miŋ na Rasuulu be moolu karandi la. A ko wo tumoo ntolu ka a fo nuŋ, kiisoo be Mansa Tallaa ma, ka bo a la joŋolu la karoo la. Kiisoo be kaari ma, kiisoo be kaari ma, kiisoo be kaari ma. A ko moo ɲimmaa meŋ wo melendiŋ, i ka wolu too fo jee nuŋ. A ko bari Rasuulu faŋo ate le naata naa fatandiroo ke wo la. Rasuulu ka a fo i ye ko: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام، ولكن إذا جلس أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. A ko n kiilaa naata naa fo i ye ko, niŋ ali be tahiyaa ke la, ali ka kali ɲiŋ kumakaŋo fo. Ali tolu ɲanta a fo la le doroŋ ko, kontondiroo a be Mansa Tallaa ye. التحيات لله, kontondiroo Mansa Tallaa le taa mu a ti. Aniŋ kiisoo fanaŋ, aniŋ ɲiiɲaa kuwolu bee muumee la. Aduŋ kiisoo fanaŋ be n na annabiyomoo ma, aniŋ Mansa Tallaa la neemoo aniŋ a la barakoo bee. Aduŋ kiisoo fanaŋ be ntolu fanaŋ faŋolu ma, aniŋ Mansa Tallaa a la joŋ kendoolu. A ko n kiilaa ka a fo nuŋ: فإنكم إذا قلتم ذلك أثاب كل عبد صالح في السماء والأرض أو بين السماء والأرض. A ko n kiilaa ko i ye ko niŋ ɲiŋ kumakaŋo ali ye ɲiŋ fo, hadamadiŋ kendoo meŋ wo merendiŋ, meŋ keta Mansa Tallaa la moo ɲimmaalu ti mennu be saŋo kono, a ko i ye ko bee si ɲiŋ baraajoo soto, walla mennu be saŋo niŋ bankoo teema. Wo koolaa ali si a fo: أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأن محمدا عبده ورسوله. A ko wo koolaa ali si naa a fo ko, n seedeyaata ko mansa kiliŋ maŋ soto, meŋ hake kankeyaata batoo la aniŋ miira kuwolu bee, niŋ a maŋ ke Ala Taalaa ti. Aduŋ n seedeyaata fanaŋ ko Muhammadu, Mansa Tallaa la joŋo le mu. A ko niŋ wo keta, ثم ليختر أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فيدعو به. A ko niŋ wo keta i maarii la saloo timmata, wo koolaa i si naa feŋ tomboŋ duwaalu kono, duwaa meŋ ye a loŋ ko a be ite maarii, a be jusoo laa la, walla a ye keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la hamoo warata a to, i maarii si duwaa wo la Mansa Tallaa bulu. Haa, i maarii i si duwaa wo la Mansa Tallaa bulu. I ko bari i naata naa sabatindi fanaŋ ko, tahiyaa kumakaŋo meŋ, lonnaalu bee ye a sabatindi. Wo le mu meŋ bota Bun Mas'udi bulu, aniŋ meŋ bota Abdullahi bun Abbas bulu. Bari tahiyaa meŋ ye a loŋ ko a lankenemata baake ntolu la karoo la, wo le mu feŋo ti nuŋ, i nana ye meŋ moyi nuŋ Seydina Umar ma, radiyallahu anhu. A tarta nuŋ moo taa kono, meŋ ka a fo ko أنه سمع عمر بن الخطاب وهو على المنبر يعلم الناس التشهد. Ko i ye a moyi nuŋ Seydina Umar la nuŋ wo tumoo a be mimbaroo kaŋ. Aduŋ a ye a tara Seydina Umaru, a be moolu karandoo kaŋ tahiyaa la. I ye a moyi Seydina Umaru ka a fo ko, قولوا التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات والصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I ko ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko Seydina Umaru nuŋ, i ye a muta Muwatta Maliki kono, a be moolu karandi kaŋ nuŋ tahiyaa la wo tumoo a be mimbaroo kaŋ. Ɲiŋ kumakaŋo le ka a fo ko التحيات لله, ko kontondiroo a be Mansa Tallaa ye, الزاكيات لله, seniyandiroo bee ka bo faniyaa la aniŋ kuu karantaŋo bee, Mansa Tallaa la karoo, wo be Mansa Tallaa ye. الطيبات والصلوات لله, diyaa aniŋ kallanciyaa bee be Mansa Tallaa ye. السلام عليك أيها النبي, Mansa Tallaa la kiisoo be i ma, ite meŋ ye a loŋ ko i keta n na annabiyomoo ti. Ite meŋ ye a loŋ ko i keta annabiyomoo ti. ورحمة الله, aniŋ Mansa Tallaa la hiinoo, aniŋ a la neemoo, وبركاته, aniŋ a la barakoo bee. السلام علينا, kiisoo be ntolu fanaŋ ma, ntolu mennu ye a loŋ ko i la mantoolu le mu, aduŋ Mansa Tallaa la kumakaŋo noomalaalu. وعلى عباد الله, aniŋ Mansa Tallaa la joŋ kendoolu, aniŋ a la joŋolu bee, mennu keta a batunnaa ti, الصالحين, aduŋ keta moo kendoolu fanaŋ ti. أن لا إله إلا الله, n seedeyaata ɲiŋ na ko tooɲaa batu mansa kiliŋ maŋ soto, meŋ hakikankeyaata batoo la aniŋ miiroo bee aniŋ ka ɲinindiroo ke a bulu, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa ti. وأشهد أن محمدا, aduŋ n seedeyaata ɲiŋ na fanaŋ ko Muhammadu de, عبده, Mansa Tallaa la joŋo le mu, a maŋ ke a la feŋ ferendiŋ ti, aniŋ a maŋ deŋ a la mansayaa la, ورسوله, aniŋ a la annabiyomoo. I ko ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a sabatita saloo la keeɲaa to, aniŋ sujudoo la keeɲaa to. I ko ثبتت فريضة السلام من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Niŋ n bota wo to, n si naa salaamu aleykum wo keeɲaa fanaŋ na. I ko a sabatita nuŋ n kiilaa ɲimmaa bulu nuŋ, صلى الله عليه وسلم. I ye a muta nuŋ, فعن علي رضي الله عنه أن النبي قال: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. Sayidina Ali a ko Rasuulu ka a fo nuŋ, a ko, n ko ali ye a loŋ saloo la caaboo faŋo faŋo, wo le mu seneyaa ti, ko n nana ye a fo ɲaameŋ, fo i maarii ye seneyaa junuboo, i ye seneyaa janaaboo la, anduŋ maarii tukuŋ fanaŋ i ye salijiyo fanaŋ muta, i ye tara seneyaariŋ wo kaŋ. A ko wo le mu saloo la caaboo ti, puru ka saloo bundaa yele, a ka yeleniŋ seneyaa le la. وتحريمها التكبير, meŋ wo merendiŋ, niŋ a si adamadiŋo tanka kuu haraamuriŋolu la aniŋ kuu koteŋolu ke, saloo, niŋ a maŋ ke ka i la hakkiloo loo saloo kaŋ doroŋ, aniŋ ka a ke, ka a la waajiboo ke a ɲaama, a ko wo le mu takbiratul haram ti. Allahu akbar foloo meŋ i ka duŋ a la saloo kono. A ko niŋ i ye wo ke doroŋ, duniyaa baaroo bee haraamuta i maarii ma le, fo janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i la saloo be timma la. وتحليلها التسليم, a ko meŋ ye a loŋ ko a ka dandiroo ke moo ye, wo le mu salaamu aleykumo ti. Wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye kabari foloo ke, kuwo bee ka haraamu i ma le, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa batuɲaa ti a la saloo to. Meŋ ye a loŋ ko a ka naa kuu koteŋolu bee halaalayandi i ye adamadiŋo la nuutoo siyaa kuwolu, a ko wo le mu salaamu aleykumo ti. Niŋ i maarii ye salaamu aleykum ke doroŋ, wo tumoo ite si bo saloo kono. A ko niŋ i maarii ye salaamu aleykum ke, wo tumoo i si bo saloo kono. I ye ɲiŋ muta nuŋ Rasuulu ma, ɲiŋ ka a fo nuŋ ko, صليت مع رسول الله فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ fanaŋ, Nisa'i ye a fo nuŋ, a ko aniŋ Ibn Majah. I ko itolu seedeyaata saloo doo la nuŋ, n kiilaa ɲimmaa fee, a ko Rasuulu ye salaamu aleykum ke waatoo meŋ, a ye salaamu aleykum foloo a bulubaa karoo la, ka a fo ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi, a naata naa a la maraa karoo fanaŋ na, a ko jee assalaamu aleykum wa rahmatullahi. I ko wo to, ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a sahayaata le n kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a be salaamu aleykum ke la, a ka a ke kara fuloo bee le la. Bari i naata ɲiŋ fo nuŋ fanaŋ ko, i ko meŋ mu waajiboo ti jee, wo le mu salaamu aleykum foloo meŋ i ka a ke i bulubaa la. I ko fulanjaŋo, i ka meŋ ke maraa karoo la, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kanuta le. يروي جمهور العلماء أن التسليمة الأولى هي الفرض، وأن الثانية مستحبة. Jumhurul ulamaa, wo le mu lonnaalu ti meŋ ye a loŋ ko Imaam Malik, Shafi'i, aniŋ Imaam Al-Hanbali, ɲinnu bee mu moo le ti mennu ye a loŋ ko i sonta ɲiŋ na, ka a fo ko salaamu aleykum foloo, haa, wo mu faraloo le ti, i ko fulanjaŋo meŋ i ka a ke maraa la karoo la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kanuta le. Wo kotoo mu ɲiŋ ti ko niŋ i maarii maŋ a ke fanaŋ, tana te i maarii ma, aduŋ i maŋ kuu fanaŋ tiɲaa. I ko i maŋ kuu fanaŋ tiɲaa. I ko التسليمتان يصح عن الرسول، فيجوز أن يذهب إليه في المشروعية لا الإيجاب. A ko, ka a fo ko salaamu aleykum fuloo ɲiŋ, a kiilaa ɲimmaa a ye a bee ke le, i ko feŋ ne mu meŋ ye a dunta siloo keeɲaa kono, bari waajiboo a maŋ ke wo ti. Haa, waajiboo a maŋ ke wo ti. Aduŋ baadiŋolu, n ka a fo nuŋ waati wo waati, niŋ kuu meŋ ye a loŋ ko lonnaalu taata fo i waaliita jee, wo mu kayiroo le ti ntolu ye. Kaatu ŋa feŋo ferendiŋ, niŋ moo ye a ke doroŋ, i si a loŋ ko a maarii, a si baraajoo soto wo la karoo la. Haa, niŋ moo ye a ke doroŋ, a maarii, a si baraajoo soto wo la karoo la. Aduŋ, i ye ɲiŋ fo nuŋ fanaŋ ko Naa Ayisa, ate ka a fo nuŋ, ولأن عائشة وسلمة بن الأكوك وسهل بن سعد قد رأوا النبي صلى الله عليه وسلم كان يسلم تسليمة واحدة، وكان المهاجرون يسلمون تسليمة واحدة. Ɲiŋ fanaŋ ko nuŋ, itolu ko i ye ɲiŋ muta Naa Ayisa ma nuŋ, radiyallahu anha. I ko moolu ye Rasuulu seedeyaa le fanaŋ, a ka salaamu aleykum ke nuŋ, salaamu aleykum ɲaa kiliŋ na. Aduŋ moolu mennu fanaŋ hijirata a fee nuŋ, wolu fanaŋ ka salaamu aleykum ke, salaamu aleykum ɲaa kiliŋ na. I ko, ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ko a fota ɲaameŋ Imaam Shafi'i aniŋ Imaam Malik, ɲinnu bee mu moo le ti mennu ye a loŋ, وطائفة إنما يسن تسليمة واحدة وتعلق بأحاديث ضعيفة. Ka a fo ko salaamu aleykum kiliŋ ne mu, i doolu fanaŋ ko wo kuwo maŋ loo. Woto wo le mu ɲiŋ ti ko n baadiŋolu, salaamu aleykum ɲinnu feŋo ferendiŋ, niŋ moo ye a ke doroŋ, Mansa Talla a si i baraaji jee. Kuwo londaŋo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ka bo saloo kono. Woto hani saayiŋ, ali baadimmaa le mu Imaam Siise, wo le naata ali ye jaŋ doroŋ ka naa kacaa ali ye diinoo alihaaloo la. Baadiŋolu, a munta n na bii kacaa a ye n futandi jaŋ ne. Haa, n na bii kacaa a ye n futandi jaŋ ne. N be loo dinkiraa ke la jaŋ, insha Allahu. Niŋ n muruta naŋ, n si naa jaabiroo ke ɲininkaaroo la, meŋ ye a loŋ ko a kiita nuŋ Alaaji Muusaa ye. Ɲininkaaroo meŋ ka a fo nuŋ ko Alaaji Muusaa si imaam ɲininkaa ye, moo la meŋ ye a loŋ ko duwaa, Mansa Talla ka duwaa jaabi moo ye ɲaadii le? A ko kaatu ka a je, doolu be jee wolu ka duwaa ke baake, bari i ka kuwo meŋ duwaa Mansa Talla bulu, i ka a je ko wo duwaa ɲiŋ a maŋ muta. Doolu be jee wolu la duwaa si muta, doolu be jee wolu nene te duwaa ke la faŋ, bari i lafita feŋ feŋ na, Mansa Talla si a ke. ولد الهدى فالكائنات ضياء. ولد الهدى فالكائنات ضياء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ŋa Mansa Tallaa tentu, ŋa kiilaa ɲimmaa, ŋa duwaa a ye صلى الله عليه وسلم. Meŋ mu n na jaabiroo ti, n baadimmaa la karoo la duwaa jaabi ɲaa kaŋ. Mansa Tallaa a ye kuu dantaŋ ne ke, wo kuu saboo, aniŋ ka taa fo kuu naani, a kontitee kono duwaa ka jaabi adamadiŋo ye ɲaameŋ. Foloo foloo, n si taa nuŋ hadiisoo to, daameŋ ye a loŋ ko n kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم a ka a fo nuŋ. N kiilaa ate le ka a fo nuŋ ko, a ko: إن أحدكم ليجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما علقة، مضغة، نطفة، ثم يكون علقة، ثم يكون مضغة. A ko adamadiŋo meŋ wo merendiŋ kiliŋ kiliŋ na, Mansa Tallaa ka a dadaaɲaa topatoo tili 40 le kono, a la tunkuŋolu ka taa ɲaameŋ. A ko wo tunkuŋ foloo, wo ka ke nuŋ maniyo le ti. Niŋ wo bota jee, a si ke maniyo yele kiti kitoo ti, wo koolaa a si naa ke subu kunturoo ti. A ko niŋ wo keta subu kunturoo ti fo a banta, tili 40 kontoo ɲinnu meŋ wo merendiŋ a ka wo le taa. A ko niŋ wo keta, فيبعث إليه الملائكة, Mansa Tallaa si naa malaayikoo kii wo moo kaŋ konoo kono. Wo malaayikoo ka meŋ ke, يكتب أجله ورزقه, i si a je ko wo malaayikoo ka naa a ka wo adamadiŋo, a si a la harijewo safee, aniŋ saŋo naŋ gamoo meŋ a be a baluu la. A ko i si a je fanaŋ ko شقي أو سعيد, walla fo wo adamadiŋo a be ke la moo kunnadiyo le ti baŋ, walla moo kunnakuwo le ti. Yoo, woto i si a je ko Mansa Tallaa ka duwaa jaabi adamadiŋo ye alihaaloo meŋ kaŋ, n ko wo fanaŋ ka naa kuu saba le ti. Doo, wo ka ke Mansa Tallaa a la laɲinoo ti. Wo ka ke Mansa Tallaa a la laɲinoo ti. Doo, wo ka ke Mansa Tallaa a la kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa, a ye a decisionoo taa. Doo be jee Mansa Tallaa la diyaɲoo kaŋ. Yoo, dinkiraa meŋ Mansa Tallaa laɲinita a la, wo le mu dinkiraa ti meŋ ye a loŋ ko adamadiŋo, n kiilaa ɲimmaa a ka ɲiŋ tunkuŋolu mennu fo teŋ. Wo tunkuŋolu meŋ wo merendiŋ, ŋa a fo ɲaameŋ ko tili 40 kontoo a ka ke wo le kono. Bari harijewo meŋ safeeta adamadiŋo ye, aniŋ a la alihaaloo ɲanta ka ke ɲaameŋ, a be ke la moo kunnadiyo le ti baŋ, walla fo moo kunnakuwo le mu. Wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wolu buka yelema. Mansa Tallaa ye wo safee le, wo le mu alitolu ka a fo meŋ na ko a la degree. Wolu buka yelema. Bari Mansa Tallaa a ye dinkiraa soto le daameŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa la diyaɲe kuwo le mu, n ka a fo ko مشيئة الله, meŋ diyaata Ala Taalaa ye, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko a duɲata a la. Wo le ye a tinna, i si moo je, niŋ a la harijewo safeeta, Mansa Tallaa ye a kerekere meŋ na, aduŋ a ye a kaaɲandi meŋ na, a si duwaa ke ɲaa wo ɲaarandiŋ, wo kuwo wo buka yelema noo. Wo si a tara Mansa Tallaa la degree, wo le mu ɲiŋ ti ko a la semboo aniŋ a la laɲinoo, wo le futata wo dinkiraa to, wo le mu a la kadari ti. Yoo, dinkiraa doo be jee, meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa, ko a ka meŋ fo i si moo je, a maarii te duwaa ke la, a te feŋ ferendiŋ ke la, a lafita meŋ na Mansa Tallaa si wo maarii ke wo ɲaama. Wo le mu Ala Taalaa la diyaɲe kuwo ti, i ka a fo wo le la ko مشيئة الله, Mansa Taalaa la diyaɲe kuwo le mu wo ti. Wo moo morondiŋ maŋ feŋ noo wo to, aduŋ duwaa buka wo fanaŋ taa ka a faliŋ. Kuwolu ka naa wo ɲaama. N na misaaloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye a jiibee Nabilaahi Isa. Nabilaahi Isa mama, a keta moo le ti nuŋ, i keta Aala Imraana ti, Imraana la dimbaayaalu, i bulata wo lelu kono nuŋ. Wo musu keebaa ɲiŋ, a ka Mansa Tallaa batu baake, aduŋ ate le ka i la sali dinkiraa fanaŋ a ka a topatoo. A la ŋaniyoo mu meŋ ti, aniŋ a ye Ala daani meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Mansa Tallaa si dinkewo dii a la. Niŋ a ye wo dinkewo dii a la, a si ke noo annabiyomoo ti, a si ke noo mansakewo ti, ko Nabilaahi Daawuda ɲolu keta ɲaameŋ. Bari Mansa Tallaa duŋ, a naata naa duwaa meŋ jaabi wo ye, wo le mu ɲiŋ ti ko dimmusoo, a ye wo le dii a la nuŋ, wo le keta Mariyama ti. Anduŋ ate musu keebaa ɲiŋ fanaŋ faŋo, a naata naa muru Mansa Tallaa kaŋ ne. A ko a ye, nte de, ŋa meŋ daani i bulu nuŋ, wo le mu dinkewo ti, aduŋ i maŋ dinkewo dii n na, i ye dimmusoo le dii n na, aduŋ dimmusoo la alihaaloo, a buka ke noo ko kewo be ɲaameŋ. Haa, a buka ke noo ko kewo be ɲaameŋ. Itolu la jamaanoo la, wo jamaanoo mu, yaani, mujtama mutahafiza le ti, conservative, dinkiraa le mu wo dinkiraa ti. Musoolu la mammaɲaa aniŋ kewolu la mammaɲaa, i fatata le. Bari biriŋ a ye wo ke, a ko bari i ye a je le i ye diŋo dii n na. Aduŋ nte diŋo ɲiŋ fele ŋa a toolaa Mariyama la. Bari n be ɲiŋ meŋ ɲini la i bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a ke baraka moo ti, aduŋ a la dimbaayaalu fanaŋ i ye i tanka seyitaane ma. Ɲiŋ musu keebaa ɲiŋ a ye wo le duwaa nuŋ. A naata naa wo Mariyama fanaŋ taa, a ye a dii alifaalu la saatewo kono. Wo alifaalu, moo tarata i kono meŋ keta nuŋ Zakariya ti, wa kaffalaha Zakariya, i ko Zakariya wo le naata naa a taa a ye a kuluu, n ka a fo meŋ na ko adoption. Bari Mariyama be jee waatoo meŋ fo a la fondinkeyaa kamalita, ɲiŋ Zakariya faŋo faŋo, niŋ a naata Mariyama yaa, a si a tara yiridiŋolu be a bulu, meŋ buka ke wo jamaanoo la. Niŋ n ko jamaanoo, wo le mu ɲiŋ ti ko duutoolu, i ye diŋ waatoo le soto, neemunoolu, i ye diŋ waatoo le soto. Bari niŋ misaali fee la, a naata a yaa kuncamaaroo kono, i si a je ko a si duutoolu tara a bulu, walla a si yiridiŋolu tara a bulu meŋ maŋ ke wo waatoo yiridiŋo ti. Zakariya faŋo naata naa Mariyama ɲininkaa wo la. A ko a ye ko ɲiŋ ka ke noo ite ye ɲaadii le? Mariyama ko a ye ko Ala Taalaa wo le ka nte harijee ɲiŋ na. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Mansa Tallaa ka hadamadiŋo harijee feŋ wo feŋ dii n na, a diyaata a ye, anduŋ wo kuwo a buka a limiti. Ɲiŋ mu dinkiraa ti, Mariyama ye wo fo. Iyo, wo mu kuu ti Mariyama a ye wo loŋ, bari a baamaa wo maŋ wo loŋ nuŋ, a baamaa la wosiyo keta meŋ ti, wo le mu dinkewo ti. Bari biriŋ wo keta, a ye a tara nuŋ Zakariya faŋo, Mansa Tallaa la annabiyomoo le mu. Ate a maŋ diŋo soto fo a taata a ye sanji 100 niŋ feŋ sii. Mariyama la wo kumakaŋo ye, wo le ye a tinna a naata sii a ye i miira. A ko a faŋo ye ko, niŋ a tara ɲiŋ ka ke Mariyama ye, aduŋ Mariyama ko Mansa Tallaa meŋ diyaata a ye a ka wo le ke. Muŋ ne ye a tinna nte faŋo te muru la Ala kaŋ, ŋa a daani ɲiŋ kamma a ye n so diŋo la? Wo tumoo le mu Zakariya fanaŋ, a naata naa muru Mansa Tallaa kaŋ ka a daani diŋo la. Bari Mansa Tallaa be a la duwaa jaabi la waatoo meŋ, a ye a yaamari meŋ na wo le mu ka taa ka Ala too jamuŋ baake, udhkurullaha kathiran. A ko a ye ko i si Ala Taalaa too, i si a jamuŋ baake, wo le mu finkondiroo ti. Aduŋ a naata naa Mansa Tallaa ɲininkaa fanaŋ, a ko Mansa Tallaa ye tooɲaa tooɲaa, nte be kotooriŋ ɲaamiŋ, niŋ ite lafita ka diŋo dii nte la? A ko a ye ko woto taamansewo dii n na. Ala naata a fo a ye ko, ite niŋ wo waatoo siita, tili saba bee i be a kontoo ke la le, hadamadiŋo faŋo i te diyaamu noo la a ye. Haa, i te diyaamu noo la a ye illa ramzan, niŋ a maŋ ke i buloo maa a maarii ye, walla i ye i kuŋo koorandi a maarii ye. Woto ɲiŋ dinkiraa kaŋ, n si ɲiŋ loŋ ko Ala Taalaa a ka a la kuwolu taamandi teŋ ne. Haa, i si moo je a ye duwaa ke Mansa Tallaa ye, Mansa Tallaa ye a la duwaa muta. I si moo je meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa a ye ate kerekere le. Feŋ wo ferendiŋ a bee si sooneyaa a ye a la duniyaa baluwo to, moolu maŋ i yillaa meŋ ma a si ke a ye. Haa, moolu maŋ i yillaa meŋ ma a si ke a ye, ɲiŋ kuu dantaŋo a ka naa wo le kaŋ. Kuwo doo fanaalu be jee, komeŋ n ka a fo meŋ na, Ala Taalaa la diyaŋ kuwo le mu. Wo le fanaŋ keta nuŋ n faa bemba Adama ye, biriŋ tumoo meŋ a niŋ a la musoo ye Mansa Tallaa la kumakaŋo soosoo Ala Taalaa faŋo la nafoo kaŋ. Ate faŋo le naata naa kumakaŋo dii n faa Adama la, meŋ ye a loŋ ko a si a junube kafari noo, a ye duwaa ɲini a bulu, a ye a la ɲiniŋ kuwo taa, a ye a jaara a ye. Wo kuwo le ka a fo nuŋ ko, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabu rahim. M bemba Adama, a ye kumakaŋolu le soto nuŋ Mansa Tallaa faŋo bulu. Wo kumakaŋolu kamma la, Mansa Tallaa laata naŋ a la duwaa jaabi, a ye a la junuboo taa, a ye a kafari a ye. I ko wo kumakaŋo, wo le mu ɲiŋ ti meŋ naata nuŋ Suratul Arafi kono, meŋ ka a fo: ربنا إننا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nte Maarii Mansa Tallaa, ntolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ite la siloo soosoo, aduŋ a ye i sooki fanaŋ. Wo kamma la niŋ i maŋ balafaa soto n ye, i ye neema m ma, i ye hiina m ma, n si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko kasaarata, wo lelu mu moolu ti mennu be duŋ na a la jahannamoo kono. Woto wo fanaŋ mu dinkiraa ti meŋ a naata Mansa Tallaa faŋo la diyañe kuwo le kamma, n ka a fo meŋ na ko a la mashi'a. Aduŋ niŋ i naata a jiibee fanaŋ, annabiyomoo meŋ ye a loŋ fanaŋ ko ɲewo ye a kunuŋ. Haa, nabiyomoo meŋ ɲewo ye a kunuŋ nuŋ, Mansa Tallaa ye wo fo wo fanaŋ na karoo la, a laɲinita ɲiŋ na ɲewo si a kunuŋ, bari ate Mansa Tallaa fanaŋ laɲinita ɲiŋ na tukuŋ fanaŋ, ka kumakaŋo duŋ a daa meŋ ye a loŋ ko a be ke la a ye kayira kuu ti, wo le mu Nabilaa Yunusi ti, meŋ ye a loŋ ko a si ke a ye kanoo ti. A si ke a ye feŋ ti meŋ be a kana la Mansa Tallaa la yankankatoo la. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye kumakaŋo duŋ a daa kono. A ka a fo meŋ na nuŋ ko, annabiyomoo meŋ m be a la kumoo fo la, wo le mu Nabilaahi Yunusi ti nuŋ. Ate le ko Mansa Tallaa ye ko: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ɲiŋ kumakaŋo, a ka wo le fo, a ko tooɲaa batu mansa kiliŋ maŋ tara keeriŋ, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa ti, ate le hakikanciyaata batoo la, ate le mu mansoo ti fanaŋ, meŋ hakikanciyaata kuwo bee muumee la a la aniŋ miiroo, ate le duŋ fanaŋ mu daarilaa ti fanaŋ. Aduŋ seneyaa be wo mansoo le fanaŋ ye, aniŋ feŋo ferendinte la a noo la a la daafeŋolu kono, aduŋ moo te a niŋ feŋ fanaŋ fula kafu noo la a ma. A ko nte le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ tooɲee, ŋa kuu ke meŋ adamadiŋo maŋ kututa a la. I ko wo kamma la, Mansa Tallaa ka a fo wo aayoo ɲiŋ ne la ko: فلولا أنه من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Aduŋ tukuŋ fanaŋ, ɲiŋ mu kuu doo fanaŋ ti. Mansa Tallaa tumoo doo fanaŋ, adamadiŋo, ite si a daani kuu la, ite ye a miira wo le mu i la kayiroo ti. Ala Taalaa a ka feŋ ne dii i la meŋ ye a loŋ ko a beteyaata i to. Ala Taalaa la sooriloo fanaŋ tumoo doo a ka naa wo alihaaloo ɲaama. Ite si tara kuu la, i be meŋ ye a loŋ ko i be a daani la Ala bulu. Bari Ala Taalaa ka a jiibee meŋ beteyaata i to, a ye wo dii i la. Ɲinnu fanaŋ mu kuwolu ti, meŋ ye a loŋ ko adamadiŋo a la fahamoo a maŋ futa jee. Mansa Tallaa ye ko, ntolu, n fele ŋa n faŋo tooɲee. Niŋ a tara i maŋ tuuboo muta n ma, i si a je n si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be halaki la. Ala Taalaa faŋo naata naa muru ka a fo ko: فلولا أنه من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. A ko tooɲaa tooɲaa, niŋ a maŋ ke moo ti meŋ ka Mansa Tallaa too seneyandi, a ka a jamuŋ nuŋ, a ko a si sabati ɲewo ɲiŋ konoo kono fo janniŋ duniyaa be wuli la waatoo meŋ. Haa, janniŋ duniyaa be wuli la waatoo meŋ. Wo fanaŋ nuŋ a keta Mansa Tallaa a la diyañe kuwo le ti. Aduŋ Nabilaahi Luutu fanaŋ nuŋ, a ye a fo a la moolu ye, a ka a fo i ye ko: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا. Nabilaahi Luutu fanaŋ ye a la moolu ɲaamendi nuŋ, a ko i si junube kafaroo ɲini Mansa Tallaa ma, niŋ i lafita i la duwaa ye jaabi. Woto n na jaabiroo mu meŋ ti, ɲiŋ kuwolu ka naa Mansa Tallaa la laɲinoo kaŋ, aniŋ a la diyañe kuwo kaŋ. Bari duwaa ka jaabi adamadiŋo fanaŋ ye meŋ na baake, labanta wo dinkiraa le to, junube kafaroo. Niŋ moo i lafita ka duwaa ɲini Mansa Tallaa bulu, a ye i la duwaa jaabi, n na jaabiroo mu meŋ ti wo to, wo le mu i si a kata i la junuboo si dooyaa. Adamadiŋo, niŋ a la junuboo siyaata, Mansa Tallaa a buka a la duwaa jaabi. Ɲiŋ ne ye a tinna, n ka taa moo kendoolu yaa, ŋa a miira mennu ye a loŋ ko itolu le sutiyaata ntolu ti Ala Taalaa la. Itolu le ka Ala Taalaa batuŋ. Itolu le la kuwolu kalasita. Haa, itolu le la kuwolu seneyaata, i si a je wolu maariiɲolu, i si duwaa ɲini n ye. Woto n na jaabiroo mu m baadimmaa ye meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa ɲiŋ dinkiraa meŋ fo a ye teŋ. Doolu be jee, Mansa Tallaa faŋo, a la semboo le mu wo ti, a meŋ ye a loŋ ko ate faŋo le ye wo laɲini ko kuwolu be ke la wo le ɲaama. Doolu be jee, wolu ka naa a la soŋo kaŋ, doolu be jee a la diyañe kuwo kaŋ. Bari meŋ ka duwaa jaabi adamadiŋo ye, wo le mu junube kafaroo ti. Niŋ adamadiŋo a la junuboo dooyaata doroŋ, i si a je Mansa Talla a si wo maarii, a si a la duwaa jaabi. N ko kumoo labaŋo a ye wo le fo nuŋ, a ko, فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, n na joŋolu be i ɲininkaa la le, fo nte Mansa Talla duŋ, n ka sutiyaa n na joŋolu la le, n ka i la kumoo moyi baŋ, aniŋ i la daaniroo? A fo i ye ko nte Mansa Talla, nte ka tara maabeeriŋ ne waati wo waati, aduŋ n na buloo ka tara yeleriŋ, ɲiŋ kamma ka diiroo ke moolu la mennu ka n daani. Bari a fo moolu fanaŋ ye, i ye i fansayi nte Mansa Talla ma de, i ye n na duɲoo ɲini, i ye soŋ n ma, niŋ i ye wo ke, i si a je itolu fanaŋ, i lafita meŋ na, n si a ke i ye. Wo le mu kuma kiliŋo ti, Annabilaahi Nuhu, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo fo a la moolu ye nuŋ. Haa, wo ate le mu annabiyomoo ti, Nabilaahi Nuhu. Nuhu fanaŋ a ye meŋ fo a la moolu ye, a ko i ye ko ali ali fansayi Mansa Talla ma, ali ye junube kafaroo ɲini a bulu. Aduŋ ali ye ali faŋ seneyandi Mansa Talla la karoo la, ka a fo a ye junube kuwolu aniŋ ɲiŋ kuu kuruŋolu mennu n ka i ke, n te muru la a kaŋ koteke. A ko niŋ ali ye wo ke, i si a je Mansa Talla si sanjoo jindi ali ye, a la neemoo bee ka bo wo le kono, a ye ali la daloolu fandi ali ye, a ye diŋ jamaalu dii ali la, a ye senefeŋ jamaalu fanannu taa, a ye i dii ali la. Woto n na jaabiroo mu n baadimmaa ye ɲiŋ ne ti, ɲiŋ kumakaŋolu mennu ŋa i fo, Mansa Talla la laɲini kuwolu ka naa teŋ ne, aniŋ a la diyañe kuwolu, doolu be jee, wo ka ke a la cereceroo le ti, moo buka feŋ noo wo to. Bari niŋ adamadiŋo lafita duwaa jaaboo la, a si a kata a ye a faŋo seneyandi junuboo la Mansa Talla la karoo la, a ye bula a nooma, a ye a la yaamari kuwolu ke. والله سبحانه وتعالى أعلم. Kuma koteŋo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko suntu barimmaa, meŋ ye a loŋ ko a ye a la kerekere kontondiroo kii n ye, aniŋ a ye a la seewoo fanaŋ yitandi n na porogaramoolu la n ka meŋ ke. I si a fo a ye ko, n be ɲiŋ fo la a ye ko suntu a ye a la kontondiroo futandi n ma, aduŋ fanaŋ n seewoota jee baake. N si meŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a taa ka a wakiilindi. Ɲiŋ porogaramoo a si a nooma, a si i lamoyi a la. Aduŋ n be a la kuwo fanaŋ a be tara la n na hakiloo to. N be a konti la moo kono, meŋ ye a loŋ ko safiyo be mennu kono. Ate fanaŋ si bula Siise kundanka kontoo kono. A kana soŋ Tuure kundankayaa la. Bari n kontaaneta baake, aduŋ n be duwaa la a ye fanaŋ. Alamaa Mansa Talla ye a la sondomoo yelendi. Ala wo Maarii a ye ŋaniya kendoo meŋ soto Ala Taalaa batuŋo to, aniŋ a la diinoo, Ala Taalaa ye wo yiriwaa dii a la, aniŋ a la dimbaayaalu bee. Suntu meŋ fanaŋ mu a barindiŋo ti fanaŋ, moo kende le mu. A be wakiiliriŋ suutoo aniŋ tiloo, a be ɲininkaaroolu taa la dinkiraa bee to. Aduŋ a buka waatoo weesi, niŋ a naata doroŋ a si n kumandi, niŋ a maŋ soto fanaŋ a si mesajoo tu n ye jee. Alamaa Mansa Talla ye yiriwaa ke, n na lamoyirilaalu bee n be i kontoŋ na, ka bo n na baariŋ musumaa la Aja Mariama Siise. A be n fee Detroit jaŋ, aniŋ Kadimaŋ jaŋ, New York, Laalo, New York, ɲiŋ moolu bee mu moo kendoolu le ti. Jali fanaŋ be a kontoŋ na, aniŋ a la dimbaayaalu bee, n na baadimmaa fanaŋ, aniŋ n na dindiŋo Alaaji Yakuba Joobu, n be i kontoŋ na baake, a duula nasiihaalu ka futa n ma. Moo wo moo loŋ diŋ na ka porogaramoo ɲiŋ lamoyi duniyaa tonkoŋ naanoo bee la, n be bee kontoŋ na. Mister Sawo fanaŋ be a kontoŋ na baake, aniŋ n na radio alifaalu, Alaaji Musa Seydi Kani, aniŋ a la dimbaayaalu, Suntu Tuure, aniŋ a la dimbaayaalu, Yaya Danfa, aniŋ a la dimbaayaalu, Mister Silla, Fa Burama Sane, bee niŋ i la dimbaayaalu. Alamaa Mansa Talla ye kayiroo sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa banku toomaalu bee, sako n fansuŋ bankoo meŋ keta Gambiya ti, بمن الله وكرم الله وجود الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bari n si ɲiŋ fo ɲininkaarilaa ye fanaŋ ko, ɲiŋ duwaa jaabi kuwolu, inshallahu, niŋ Ala kiitiita a la, n be porogaramoo kaamiloo, n be wo le ke la a la. Ali baadimmaa le mu Imam Siise ka bo Detroit. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.